好，嚟到 Doc 22/5/17嘅題目，佢問你咧呢個邊個關於 shifting cultivation 係啱？你要知道 shifting cultivation 嘅嗰個步驟係乜嘢？第一步咧，你要見到嗰笪地咧就會 cultivate 啦 ，OK？cultivate 咧 for 3 至 5年啦 ，OK？咁3至5年之後咧，笪地咧差唔多咧就已經係 deplete nutrients 㗎啦 ，OK？即係已經冇乜營養。咁跟住之後咧就會係 fallowing 啦，就會放養佢，即係唔喺度種啦 ，OK？咁就轉地啦 ，OK？就會 shift 啦 ，OK？shift 去第二笪地嗰度種，咁啊大約擺20年啦，一個 cycle。咁20年之後咧，咁就會翻來 ，OK？就會喺度種翻 ，OK？因為咧呢一個位咧，佢啲營養翻咗嚟啦，咁就可以喺度種翻，咁所以呢個就係佢嘅步驟。咁第一樣嘢 A fallow help restore soil fertility，咁呢個係啱嘅，就係翻啲營養啊嗰啲 fertility 翻嚟，咁呢個就係佢嘅 fallowing 嘅嗰個目的。第二啦 slash and burn 講緊啲咩啊？就係一開始點樣開墾笪地，就係一開始嘅時候點樣開墾笪地，佢通常會用 slash and burn，即係話用一把火燒晒所有地。咁咧呢一個方法咧，佢係咪可以 combat pests and disease 啊？咁唔係嘅，因為呢啲咧純粹就係 slash and burn 咧，純粹係快捷。OK， 方便。另外咧就係嗰啲嘅nutrients 咧 ，OK， 原本喺啲樹嗰度咧就會 enter the soil， 因為佢一燒咧，嗰啲泥咧全部都會即係嗰啲樹全部都會變成一個 ash 啦 ，OK，by ash，OK，ash 咧就會 enter the soil 啦 ，OK， 咁但係佢係咪 combat pests and disease 咧就冇呢一個冇呢個好處嘅。第二啦 C 啦 slash and burn 咧 lead to increase in relative humidity 啦，咁呢個就係問緊你個 microclimate 啦。咁你要知道就係 increase in relative humidity 咧應該錯嘅，因為咧佢會令到佢係少咗 trees 啊嘛。少咗 trees 嘅話咧，咁應該少咗 evapotranspiration，OK， 即係少咗蒸騰。咁變相呢個 relative humidity 咧應該會係下降而唔係上升，咁所以咧 C 係錯嘅。D 啦，佢話 shifting cultivation 咧就會 help tropical rainforest country deal with population growth 啦。咁呢個咧其實係錯嘅，完全係相反添。因為 shifting cultivation 咧其實係好慢，而產出咧亦都係低，所以咧你要見到佢係 low productivity 嘅。OK， 嗰個產出係低嘅。咁同埋咧就係佢嘅 scale 啦 ，scale 其實都係低。咁如果 scale 一高嘅話咧，就會導致佢唔 sustainable， 因為咧唔夠時間去做 fallowing。OK， 呢一個時間咧 ，OK，fallowing 呢一個時間咧 ，OK， 呢一個係一定要夠長啊。OK， 如果 fallowing 嘅時間係唔夠長嘅話咧，等啊！如果 fallowing 嘅時間係唔夠長嘅話咧，咁變相就會引致佢唔 sustainable， 而去導致因為泥土未夠足夠嘅營養，去令到呢一笪地可以再種嘢咯。咁所以變相佢係一定要慢，而慢就係 deal with 唔到 population growth， 所以 population growth 呢個係錯嘅，所以答案咧只能夠係 A apple。